Наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнче ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Паян тӗнчере 15 ҫул каялла Бесланта пулнӑ инкеке аса илеҫҫӗ. Кун пек тӗслӗх урӑх ан пултӑр теҫҫӗ. Канаш хулинче пурӑнакан 16 ҫулти Анастасия Демьяненкӑна пурӑпа ӳкерес енӗпе ӗҫлекенни ҫук. Комсомольски районӗнчи Урмаелӗнче паян ҫӗнӗ ача сачӗ уҫӑлчӗ. Ҫак савӑнӑҫа пайлама ялта пурӑнакансем патне район ертӳҫисем ҫеҫ мар, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитнӗ. Вӑл ача сачӗ уҫӑлни демографи лару-тӑрӑвӗ ӑнӑҫлӑ пулнине ҫирӗплетет терӗ. Пӗчӗккисем валли ҫӗкленӗ ҫуртра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Юлашки ҫичӗ ҫулта Комсомольски районӗнче уҫӑлакан виҫҫӗмӗш ача сачӗ ку. Юлашкине виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасене шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтермелли регионти программӑпа ҫӗкленӗ. Кунта 110 ача ҫӳреме пултарӗ. Вӗсене валли ӑшӑ та илемлӗ вылямалли, ҫывӑрмалли вырӑнсем тунисӗр пуҫне физкультура, музыка залӗсем, медицина блокӗ, психолог, логопед пӳлӗмӗсем пур. Ача садне хута яма 93 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Михаил Игнатьев строительсен ӗҫне хак панипе танах воспитательсемпе, кунта ҫӳреме пуҫлакан ачасемпе тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗпе калаҫрӗ. Паян Комсомольски районӗнче те, ытти муниципалитетра та виҫӗ ҫултан аслӑрах мӗнпур ачана вырӑнпа тивӗҫтернине палӑртрӗ. Паянхи куна ял тӑрӑхӗсенче илес пулсассӑн черетсем пысӑк мар. Мӗншӗн? Кӑҫал эпир ял хуҫалӑх ялӗсенче, ял тӑрӑхӗнче тӑватпӑр тӑватӑ садик. Килес ҫул тата пӑхса хӑварнӑ садиксем тумашкӑн, ҫавнашкал шкулсене тума пӑхса хӑварнӑ. Пирӗн ытларах черетсем хулара. Вӑл Шупашкар хулинче, вӑл Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче. Кӑҫал Канашра садика хута яратпӑр, унта черет нумай пулмасть те, ытти хуласенче унашкал черет ҫук тесе каласшӑн. Халӗ вара виҫӗ ҫултан та кӗҫӗнреххисене вырӑн туса памалла. Ҫак тӗллевпе кӑҫал 16 ҫӗнӗ ҫурт хута ямалла. Ытларахӑшӗ Шупашкарта, ҫавӑн пекех Шупашкар, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Канашпа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ҫитес ҫул тата тӑхӑр ҫурт тума пуҫламалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланчӗ. Шупашкарти тӑлӑх ачасен ҫуртӗнче ҫак кун чӑн-чӑн уяв ирттереҫҫӗ. Хӑйсен савӑнӑҫне ыттисемпе пайлама хӑнӑхнӑран ҫак кун вӗсем хӑнасене йышӑнаҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ытти ачасем пекех вӗсем те пӗлӳ пухма, тавракурӑма аталантарма, ҫӗнӗлӗхпе паллашма ӑнтӑлаҫҫӗ. Шупашкарти ача ҫуртне ҫак кун хӑнасем те килеҫҫӗ. Пирӗн центрта авалтанах ырӑ йӑла пур. Вӗсенчен пӗри пӗлӳ кунне паллӑ тӑвасси. Ачасен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче тунӑ ҫитӗнӳсем малашлӑхра хӑйсене килӗшекен профессие суйласа илме те пулӑшӗ. Шӑпа ҫӑмӑл килмен пулсан та кунти ачасем пурнӑҫпа туллин савӑнма, кашни саманта хаклама пӗлеҫҫӗ, ҫутӑ малашлӑха ӗненеҫҫӗ. Шкулти пурнӑҫ та вӗсемшӗн чӑнахах та кӑсӑклӑ. Кашнинех юратнӑ учитель, кӑмӑллакан предмет пур. Ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасен чылай ыйтӑва хӑйсен тӗллӗн татса пама тивет пулин те, вӗрентекенсем пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе утма, ҫут тӗнчене тишкерме пулӑшсах пыраҫҫӗ. Умра вӗсен чылай ӗҫ. Ҫӗнӗ тивӗҫсене пурнӑҫламалла, яваплӑ пулмалла, тимлӗ вӗренмелле, киле парса янӑ ӗҫсене пурнӑҫламалла, кружока ҫӳремелле. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кашни шӑпӑрлан умӗнче тӗрлӗ-тӗрлӗ самантпа пуян тӗнче уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Павел Иритков. Паян Раҫҫейре терроризмпа кӗрешес енӗпе пӗр шухӑшлӑх кунӗ. Шӑп 15 ҫул каялла Бесланти шкула террористсем ярса илнӗ пулнӑ. Виҫӗ кун ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшне вӗрентекенсене пӗлӳ ҫуртӗнче тытнӑ. Авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче шкула штурмлама тивнӗ. Ҫак терактра 333 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 186-шӗ ача. Ҫак хурлӑхлӑ куна асра тытса паян тӗнчипех аса илӳ мероприятисем иртеҫҫӗ. Шупашкарсем Ҫӗнтерӳ паркӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кун пирки Татьяна Раевская каласа парать. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Терроризма хирӗҫ акци Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче те иртет. Халӑх кунта йышлӑн килсе ҫитрӗ. Акцие хутшӑнакансенчен кашнинех терроризма ырламанни пӗрлештерсе тӑрать. Халӗ шӑпах акцие хутшӑнакансене итлесе пӑхма сӗнетӗп. Терроризмпа кӗрешекен кун вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗн ҫӗршывшӑн, пирӗн хулашӑн, пирӗн республикӑшӑн. Ҫакӑн пек акцисене эпир кашни ҫулах хутшӑнатпӑр. Кӑҫал хамӑн ывӑлпа килтӗм, вӑл 5 ҫулта. Ман шутпа, ачасене патриотизм туйӑмне мӗн пӗчӗкренех хӑнӑхтарса пымалла, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшмалла. Эпир ЧПК Никольского студенчӗсемпе килтӗмӗр. Ҫак хурлӑхлӑ саманта пӗрле паллаштарас килчӗ. Ачасен ҫамрӑк поколенин. Пӗлмелле ӑна, пӗлсех тӑмалла. Мӗншӗн тесен ҫын пурнӑҫӗ питӗ кирлӗ. Ҫын пурнӑҫӗ питӗ хаклӑ. Росгварди ретӗнче службӑра тӑракансем, ОМОНовецсем, полици тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен ӗҫӗнче усӑ куракан хатӗрсемпе паллаштарчӗҫ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменне килсе ҫитнисенчен кашниех Беслан 10 ҫул иртсен документлӑ кинофильма пӑхса хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарчӗ. Сӑмах май, терроризма сивлекен кинофильмсене ҫак кунсенче республикӑн кашни кӗтесӗнчех кӑтартаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлекен службӑсем кун пек тӗслӗх урӑх ан пултӑр тесе куллен ятарлӑ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ, вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Кун пек тӗрӗслев ҫак кунсенче Шупашкар Республикинчи оперативлӑ штаб та йӗркеленӗ. Унта мӗнпур вӑй тытӑмӗ хутшӑннӑ, вӗрентӗве 800 ҫынна, пине яхӑн техника, вӑл шутра вертолет та явӑҫтарнӑ. Право хуралӗнче ӗҫлекенсем тата ятарлӑ службӑра тӑракансем террористсене шырамалли, вӑрманта контртеррористла операци ирттермелли, хӗҫ-пӑшаллӑ террористсене вӑйсӑрлатмалли мелсене тишкернӗ. Ҫак кун массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Вӗсем хаҫат-журналта, телевиденипе радиора терроризма асӑрхаттарасси пирки мӗнле ҫырмаллине тишкерчӗҫ. Терроризм – хӑрушӑ пулӑм. Унпа кӗрешес ӗҫре массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче вӑй хуракансем те хӑйсен тӳпине хываҫҫӗ. Куракана, итлекене, вулакана терроризм, унпа кӗрешесси пирки мӗнле илсе ҫитермелле, мӗнле каламалла, мӗнле ҫырмалла – ҫак ыйтусем тӗпре пулчӗҫ. Терроризмпа кӗрешни пӗчӗк утӑмсенченех пуҫланать. Хаҫат-журналта, телевидени е радиопа ун хӑрушлӑхӗ пирки аса илтерни те чылай чухне таврари ҫынсене темлерех пулма хистет. Усал тӑвас шутлӑ ҫынсене асӑрхасассӑн мӗн тумаллине систерет. Кашни ҫыннӑн тимлӗхӗ, чунлӑхӗ хӑш чухне хӑрушӑ пулӑмсенчен сыхланма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Ҫӗнӗ Шупашкар хули 59-мӗш ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Уяв тӗрлӗ лапамра иртрӗ. Тӗкӗрҫ лаҫҫинче спорт лапамӗ уҫӑлчӗ. Халӑх ӑстисен куравне, ирхи зарядкӑна, пултарулӑх бульварне те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Каҫхине вара пурте тӗп стадионта пуҫтарӑнчӗҫ. Саламлакансем Чӑваш Республикинчи чи ҫамрӑк хула ҫулран ҫул тӗрлӗ енлӗн аталанса ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Савӑнӑҫлӑ каҫа Чӑваш Енӗн ҫӑлтӑрӗсемпе пӗрле Ҫӗнӗ Шупашкар хулин пултарулӑх ушкӑнӗсем илемлетрӗҫ. Уяв илемлӗ салютпа тата уҫӑ пӗлӗт айӗнчи ташӑ каҫӗпе вӗҫленчӗ. Канаш хулинче пурӑнакан 16 ҫулти Анастасия Демьяненкӑна пурӑпа ӳкерес енӗпе ҫитекенни ҫук. Вӑл урамри ӳнер чемпионатӗнче ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑк художник тӳресене мӗнпе тӗлӗнтерме пултарни пирки каласа пачӗ. Ӑста алӑра пурӑ та асамлӑх тӗнчине илсе ҫитерме пултарать. Чи кирли тӑрӑшулӑх тата чунра ӗмӗтленӳ туйӑмӗ пурри. Шӑпах ҫак енсемпе пуян та пирӗн ентеш Канаш хулинче пурӑнакан Настя Демьяненко. Сӑн ӳкерчӗк ҫинчи пӗр-пӗр сюжета е кӳлепене асфальт ҫине куҫарасси хӗршӗн пӗрре те йывӑр мар. Пурӑпа е пастельпе ӳкернисӗр пуҫне вӑл кашни ӗҫе туйӑмлӑн сӑнарлама тӑрӑшать. Ку унӑн ӗҫӗсенче чи пӗлтерӗшли тесе шутлать Настя. Пурӑпа ӳкерес ӑсталӑхра та вӑрттӑнлӑхсем чылай пулнине палӑртать ҫамрӑк ӳнерҫӗ. Кунта ӳкерме пӗлнисӗр пуҫне тӗрӗс тӗссӗмӗсене суйласа илме пӗлмелле. Кӑна Настя лайӑх чухлать. Хӗрача хӑйӗн ӑсталӑхне ӳнер шкулӗнче туптанӑ. Унтах пӗрремӗш ӳсӗмсем тунӑ. Германире хӑнара пулнӑ чухне ӑнсӑртран урам ӳнерӗн чемпионачӗ ҫинчен пӗлнӗ. Тӳрех хутшӑнма шутланӑ. Конкурс йӗрки тӑрӑх хутшӑнакансен Вильямсофон хулин паллӑ вырӑнӗсене ӳкермелле пулнӑ. Чӑваш хӗрӗ Вильгельм кӗперне сӑнарланӑ. 4 сехет тӑрӑшни сая кайман. Хӗрӗн ӗҫӗ малтисен йышӗнче пулнине палӑртнӑ. Халӗ Настя шкулта вӗренет. Малашлӑхра пурнӑҫне тухтӑр профессийӗпе ҫыхӑнтарасшӑн пулин те асфальтсемпе тротуарсене малашне те илемлетес шутлӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Рифат Фаткуллин, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.